Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan satu amalan atau ruqyah kepada orang-orang yang sering batuk dan juga sering sesak nafas. Ya. Sering batuk, sering sesak nafas, nanti bisa amalkan ruqyah ini. Yang pertama itu mengambil air minum maksudnya, kemudian dimasak. Airnya itu dimasak sampai mendidih. Setelah mendidih nanti dihangatkan dulu. Sekiranya agak dingin, kemudian setelah itu nanti malam, nanti habis isya itu diembunkan, ditaruh di atasnya genteng ya, atasnya genteng atau di atasnya lantai, sekiranya posisinya ada di atas. Kemudian besok paginya subuh itu diambil, kemudian setelah diambil itu bacakan surat ayat 125 surat Al-An'am ya. Sekali lagi, ayat 125 surat Al-An'am yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Ini ya, surat Al-An'am ayat 125. Ini bisa untuk ayatnya ini dibaca sebanyak 11 kali ya. 11 kali, kemudian ditiupkan air yang sudah diembunkan tadi. Ini bisa dilakukan selama 3 hari saja ya. Jadi air tadi seumpama 1 botol ini bisa dihabiskan dalam 1 hari, nanti malam bisa buat lagi. Insya Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala mengangkat penyakitnya kita, amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.